Raila number 1. Za ujitsiru, za usatana, zopanda ntchito. Ndiye tingozisiya. Amenewo anali mawu ndithu awolemekezeka mtsogoleri wakale wa dziko lino la Malawi malemu Dr. Bingu wa Mutharika atafunsidwa kuti alankhulepo pa zakukhululukiridwa kwa anyamata ena awiri amene ankapanga zamathanyula pa nthawi imeneyo. Ndipo pano tsopano timvera zomwe ananena a Boni Kalindo dzulo mu audio yawo imene amanena kuti Amalawi sakuyenera kumapereka misonkho pa ndalama zimene amapeza akachititsa lenti nyumba zawo. Ndine ndikhale modzi kuti mvukuti a Boni Kalindo anati chani ndipo kumapeto kwake tinenano zomwe a Charles Ben Longwe analankhula in response to that audio komanso ndi nkhani zina zimene atibweretsera pano pa Nyasa Voice Box. Kamamva kuti mmene mwabayibayiba m'bomamu lero mukufuna muyambe kuchita panishi anthu amene ndi malandilodi kuti malandilodi azilipira misonkho tingoziwiratu kunena kuti boma ili lilibe atsogoleri anzeru chifukwa munthu anamanga nyumba yace ndi ndalama zace kaya ndalamazo anaziba kaya sanazibe kaya anazipeza ku bizinesi iniyo kunalibe mmene munthu amakonza nyumba yace lero munthu amanga nyumba zace za lenti muziko la demokrasi ndipo zisi zinachitike poso mu history ndiye mukanene kuti azikapereka ndalama kuboma azikatenga msonkho ndikumakapereka kuboma wachani ndalamazo zace za iyeyo ndalamazo ndi za amanu ndalamazo ndi za ambuyano kapena nyumbazo ndi za amanu nyumba amene amamanga kuvuti kapena amavutikira landlord yoyo amene anamanga nyumba amamanga ndi inu simenti munamugulira kuti muzikanena kuti aye tikufuna wonse a nyumba za lenti malandlord azilipira misonkho iyoyo munthu ndi shopu muli atuiri shopu ndiyomveka kuti mwina mukhoza kumanena kuti amashopu wateni mukupezerapo ndalama zenizeni za business koma munthu amanga nyumba zace ali nazo kaya ndi kuchigwiri kaya ali nazo kaya ku 49 kaya ali nazo kaya ku Blantyre nyumbazo kaya ndi kumachinjiri nyumbazo ndi za inuyo kuti mukanene kuti aye wonse amene amalandlord azipereka misonkho vuto la kuno ku Malawi tinafasa atsogoleri athu amatitola kwambiri. Tamva zimene ndithu analankhula malemu Dr. Bingu wa Mutharika amene ndithu anakhalapo mtsogoleri wa dziko lino kuyambira chaka cha 2004 mpaka na chaka cha 2012. Iwowa ankanena kuti zamathanyula mdziko muno ndi zinthu zauchitsiru zausatana zopanda ntchito. Ndiye lero a Ben Longwe abweranso pano pa Nyasa Voice Box pamene timakhala tikukambirana nkhani ziwiri zitatu zokhudza ndale kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno ku Malawi. Ndiye a Ben Longwe akuti zimene anena a Boni Kalindo kuti anthu asamalipire misonkho pa ndalama zimene amatolera akamanga nyumba za renti iwowanso akunena kuti zimenezi zimene akamba Boni Kalindozi ndi zinthu zausatana zinthu zopanda ntchito akuti zimenezizi zikutsutsana ndi zimene baibulo limanena kuti anthu adzipereka misonkho. Ndiyete ndikhale limodzi kuti Ben Longwe akuti bwanji pa nkhani imene ya misonkho komanso nkhani zina zokhudza kayendetsedwe ka dziko kuno ku Malawi komanso ndale zathu imene zikuyenda kuno ku Malawi koma makamaka yowa ndithu lero audio yawo ikuoneka kuti ikupita kwa chipani cha Democratic Progressive Party. Ben Longwe ndithu mbuyo taona masiku awiri atapita iwo ndithu akusapota chipani cha Malawi Congress Party komanso mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Makathi Chakwera. Ndiyete ndikhale limodzi kuti tiamvera Ben Longwe kuti akuti chani. Ife pa Nyasa Voice Box sitimasankha mbali sitimasankha chipani timampatsa aliyense mpata kuti alankhule za kukhosi kwake mmene ndale zathu kuno ku Malawi akuzionera. Ndiyeti kumapero kwake tiwemphana Malawi amene matitsatira pano kuti chonde put your comments in the comment section below to let us and other Malawians your thoughts on what Charles Ben Longwe has said regarding what Boni Kalindo said on housing tax, as well as how this country is being governed under the current leadership of Dr. Lazarus Makathi Chakwera and the Malawi Congress Party here on Nyasa Voice Box. Tikulandireni okondedwa omvera lero lino pa 2nd August 2024 and it happens to be on Friday while my time says 20 minutes after 18 hours chigawo chimenechi cha kumadzulo ndipo mbwalo limeneli muli ndine Charles Ben Longwe. Anthu ena ndifunsa mafunso kuna kuti kodi Ben Longwe mwaganiza bwanji pa audio imene ya dzulo
ena DPP andipeza kuyamba kundinyengerera kuti Ben Longwe chonde nkhani zimenezi zisiye mwakuti ndifuna ndiyankhule chonchi. Dziko lino ena ake akufuna kukhala madolo ali makape. Lero ndifuna ndiyankhule mwa chuchuchu. Pali ena ake amene ali makape kwambiri amene afuna kukhala madolo. Ndene ndifuna ndiyayike apo aonekere ukape wonse sopano chifukwa atasa kwambiri apanga zawo nziko muno takhala tikungowaonerera kupanga zinthu zopusa zopepera dziko lathu lino. Remember Malawi, dziko li ndi lathu tonse. Mwayiona ameneyo, dziko lino ndi lathu tonse. Sindikuziwa kuti DPP dziko limene lili adakaligula kuti fa limaoneka ngati ndi dziko la DPP. Mwayiona, siluzoti adakaligula kuti. Lero ndifuna ndiyankhule momveka bwino kuti dziko la Malawi ndi dziko lathu tonse. Ndikuyima pano kuyankhula momveka bwino chifukwa tikuona pa 4 years kandi 5 years Dr. Lazarus Makathi Chakwera akhala akuyankhulidwa zinthu zipongwe. Mmodzi mwa iwo ndinaline Ben Longwe. Koma nditazindikira kuna kuti munthuyu alibe zifukwa ndipo ife tilibe mfundo zokwanira zimene kapena palibe mfundo zokwanira zoyenerera kumamutukwana munthuyu Dr. Lazarus Makathi Chakwera ineyo Ben Longwe I tend. Now to show kunena kuti ineyo I tend pa zinthu zona kuti zili riru, osati because of politics, osati because of money, but I want to show kuna kuti I tend kuna kuti kusintha kumene ndidasintha ine is riru, ndipo zimene ndimankhula is reality. Ndikubwera kupanga expose anthu amene akuziona ngati madolo. Number 1, ndinene pano number 1, ndionena kuti taona dziko lino kunena kuti DPP anapanga corruption yoposa wina aliyense amene analowa mboma. Corruption yoposa wina aliyense. I remember very well DPP omwewo anamanga Dr. Bakiri Muluzi pa mulandu wa 1 billion. Chifukwa cha mabusiness awo mulandu wa 1 billion Dr. Bakiri Muluzi akhala mdziko muno ngati kapolo. Tiyamike kubwera kwa Dr. Lazarus Makathi Chakwera ndi kubwereranso mboma kwa Malawi Congress Party. Koma Bakiri Muluzi akhala mdziko lake lomwe lino ngati kapolo kwa zaka zochuluka almost 16 years. Dr. Bakiri Muluzi akukhala mdziko muno ngati kapolo. Zokuti ndi mtsogoleri wakale amene analamulira dziko lino matemu onse awiri 10 years. Zimenezo ku DPP sizibaziwikanso. Sizinadziwike mpang'ono pomwe, koma Bakiri Muluzi akhala mdziko muno ngati kapolo, munthu amene zifukwa zenizeni zomangira sizimaziwika apart from ndale, chifukwa ndi amene amaopedwa kunena kuti Bakiri akhoza kulitenganso dziko lino, chifukwa chona kuti Bakiriwo ndi amene analowesa DPP mboma, ndi amene analowesa Malemu Bingwa Mutharika mboma. Lero ndinene chonchi ndipo ndinene momveka bwino, nthawi zina Mulungu ali ndi mmene amaweruzira nkhani. Mwayiona ameneyo, nthawi zina Mulungu ali ndi mmene iyeyo amaweruzira nkhani. Ena nomatenga ngati kuti mukamaona nzanu maona ngati makape, iniyo kumaziona ngati madolo. Koma let me tell you this, ndipo ndifuna mundimvetsetse bwino, mdziko muno munali dolo lovuta kwambiri, dolo limene limadziwa kuzitchinjiriza, dolo limene limathawa ngakhale impeachment mparliament, dolo limene linatenga boma munjira yogwisa ntchito Bakiri Muluzi ndi kusenga ngati kuti ali pamwamba kwambiri, is above the law, mpaka anazipasa dzina la ungwazi limene linali dzina la Dr. Hastings Kamuzubanda.
mzimu wonse mwamtendere amenewa ndi abingwa Mutharika. Anapanga nkhanza mtsogoleri wakale wa dziko lino, koma chifukwa chonena kuti Mulungu wakumwamba ndi woweruza wolungama, abingwa Mutharika sanamalize matemu onse awiri. Adalamulira kwa 7 years ngati si 8 years, sadapitirizepo ufumu wawo udathera pompo. Abakiri Muluzi aja adakalipo mpaka lero, ndi amene akhala kuthandiza anthu amene anakhuzidwa ndi Cyclone Freddy ku chigawo chakumwera. Ineyo panopo ndifuna ndikuuzeni, ndizikubweretserani zoona zenizeni mmene Mulungu agwirira ntchito. Wina aliyense amene dziko lino ndinene choncho, dziko la Malawi ndi dziko limene Mulungu amalikonda ndipo ndilokondedwa, ndipo ngati kuli dziko kuli mayiko amene Mulungu amachitira nsanje, limodzi mwa dziko mwa mayiko amene Mulungu amachitira nsanje ndi dziko la Malawi. Mwayiona ameneyo amaweruza yekha, Mulungu amaweruza yekha. Chimenecho nde muchidziwe. Lero lino mukamana kuti ifeyo mwakuti ife tibwerera mboma, ndifuna ndikukumbutseni kuti Mulungu amaweruza yekha. Abingwa Mutharika anazunza Dr. Bakiri Muluzi amene anawalowesa mboma. Mwayiona ameneyo kukasintha chikwangwani ndikuchichotsa cha UDF ndikuikapo chawo cha DPP, ndikumutenga amene walowesa mbomayo ndikumanga, ndikumamuzunza. Mulungu akungonerera ndi microscope. Musayiwale Bible limana kuti pakuti kumwamba ndiye mpando wanga wachifumu, ndi dziko lapansi ndiye popondapo mapazi anga. Kumwamba ndikumene amakhala Mulungu, koma mapazi ache ali pa dziko pano. Amanka nayenda naona kuna kuti kodi awa akukhala bwanji ndi anzawo, akuchita bwanji izi, muzochitika zawo kapena malingaliro awo amalingalira zota. Nde Mulungu wakumwamba ndifake timati nde oweruza olungama. Nthawi ya oweruza olungama itafika kuti aweruze bwino between Dr. Bakiri Muluzi and Professor Bingwa Mutharika. Mulungu anaona kuti oyenera kuti asale paziko pano ndi Dr. Bakiri Muluzi, ndipo Professor Bingwa Mutharika akwena kuti asogole apite. Chiweruzo cha chindunji chimenecho cha Mulungu ndifake ine Mulungu ndimamuopa. Ndimati ndikachita izi ndimafika pena pake nkumazifunsa kuti koma ineyo am I right? Kodi siku langa litati lafika kapena Mulungu olungama atati waweruza lero zikhala bwanji? Ndifake pochita zinthu ndimatha kuza kubwera ndikunena kuti akuluakulu pepani ndinalakwisa. Chifukwa chimene chimandipangisa kuti ndine kuti pepani ndi chifukwa choopa Mulungu. Bible akuti chiyambi cha nzeru ndicho kuopa Mulungu. Kudziwa oyerayo ndiye luntha. Palibe kulowa kumwamba popanda kupepesa. Chimenecho chonde muchidziwe. Akuti tikana kuti tilibe uchimo tizinyenga tokha, ndipo sitichita choonadi. Koma ngati tivomereza machimo athu, ali okhulupirika ndi olungama iye kuti khulukira chosongama chonse. Amene ndiye Mulungu amafuna tizivomereza uchimo umene timachita. Obisa chimo lache sazachitidwa chifundo ndi kumene amabisa chimo lache sazachitidwa chifundo ndi Mulungu. Ndiye ine penongo nimabwera pano kuzakuuzani. Amalawi pepani ndinakulakwirani. Amalawi pepani. Dr. Lazarus Makathe Chakwera pepani nakulakwirani. Amayi Yolamu pepani nakulakwirani. Atabo Chakaka Nyirenda pepani nakulakwirani. Ma institutions onse okhuzidwa ndi zomwe ndinayankhula pepani nde ine ifa ndimaopa Mulungu. Chifani mandziwa bwino kuti ndi oweruza olungama. Amene amaweruza chilungamo chimabwera chokha, chimayenda ngati madzi. Lero ngati abingwa Mutharika kulibe, koma Abakiri Muluzi alipo,
a Joyce Banda alipo, ma former president. Koma Bingwa Mutharika kulibe sadafe ndi ukalamba ayi, koma oweruza olungama atabwera nkuweruzapo kuti tiweruze chilungamo. Nzanuyu mukumuzunza koma sadachimwe, mwamuzunza kopya pamene inu nde akatangale, inu nde ozimva ozikuza amwano aliuma omva zanu zokha osamva za anthu ena oziyenereza. Ndiye Mulungu adabwera ndikungoweruzapo pa bakiri muluzi ndikumusiya akugwirabe ntchito zothandiza anthu mdziko muno. Ena aja adapita ali kundata pakadali pano ndi museum mene ndikuyankhulira, osatiso kuti kapena chani ndi museum. Choyamba adatengera akwawo amayi akunyumba kwawo first aid kuwatengera amene kuti mayi olungama bwerako kaye ndisanapereke chigamulo iwe bwerako kaye. Aja anathamanga ndikukatenga zinthu zawo zimene anakatenga kuzomba uku ndikumathamanga nazo ku State House. Ulendo unali umenewo kuonesa njira ya madala amene amafuna kukhala ngati ana. Lerolo mundimve bwinobwino. Ndiye Mulungu olungama uja mukampanga zinthu kumpanga zinthu imafika nthawi nake akupangeni expose sopano. Ndiye ndifuna ndinene chonchi. Mwanyoza Dr. Lazarus Makathe Chakwera, mwanyoza boma lawo, mwaliyankhula motere, boma la kupha, boma la katangale, la corruption, zinthu zakwera, misonkho, motere. Kodi ndifunse chonchi, amene sadaperekepo msonkho pa dziko pano ndi ndani? Chifukwa Mulungu mwini wache ngakhale Yesu Khristu adafunsidwa funso, ndikoyenera kupereka msonkho? Akuti tapitani ku nyanja mukaweze nsomba. Mukakaweza nsomba mukasegule nkamwa mwa nsombamo mukapeza mmenemo muli coin, muli kobidi, mukatenge limene lombwere nalo kuno. Ndiye adapita ukasoza ndipo adapha nsomba anayisegula pakamwa adapezadi kuti muli ndalama. Ndifake nsomba zina mkamwa mwa nsomba zina muli ndalama. Anthu tikuzunzika pakadali pano chifukwa nsomba zina muli ndalama. Ndifuna ndinyetse momveka bwino tsiku la lero. Ndiye ajitabwera adampasa ndalama ija kuti mwaona pali nkhope ya ndani, akuti ya Kaisala. Akuti tengani zache za Kaisala mpaseni Kaisala. Chigamulo cha oweruza olungama. Ena akufuna kumathawa misonkho asamalipire misonkho nde afuna azere ku church kapena azere kwa Kristu Yesu. Yesu akuti mwayiona nkhope ndi ya ndani, ndi ya Kaisala. Tengani zache za Kaisala mpaseni Kaisala, ndi zache za Mulungu mpaseni Mulungu. Kuwaonesa anthu kuna kuti if you need a good governance muzipereka misonkho. Zimene akunena Boni Kalindo, zimene akunena DPP kuti musamapereke misonkho, that is satanic. Because biblically Mulungu kapena Yesu Kristu akunena kuti muzipereka msonkho, nde kukubwera Boni Kalindo misonkho ya chani, misonkho ya chani. That is satanic, that is demonic. Mizimu yoyipa ya kuhade ya kugahena imene ngakhale Yesu atabwera lero adzawatsutsa chifukwa mawu a Mulungu akuna kuti muzipereka misonkho. Mwayiona imeneyo? Ndipo pereka misonkho musamabereso anthu. Chiweruzo chimenecho ndifa mukapeza kuti Zakeyasi amene amalandira za misonkho koma kumaberaso anthu. Mwayiona imeneyo? Nde amene akufuna kuna kuti dziko lino Dr. Lazarus Makathe Chakwera aziliyendesa anthu acha samapereke misonkho. Ameneyo consider him kuti ndi wa satanic. Mwakhamkunena kuti takhatukumverani Chakwera ndi ya satanic. No, Chakwera wants you to pay tax because that is biblical.
That is the word of God. Mwini wache amene adalenga kumwamba ndziko lapansi kubuku la Miyambo akunena kuti, is it Miyambo chapter 8, akuti mmene amalenga kumwamba ndi dziko lapansi ndi kusiyanisa nyanja ndi mtunda, ine ndinali pomwepo ngati mmisiri. Ndiye mwini wache mene amalenga dziko lino akuti muzipereka misonkho, pamene Boni Kalindo ndi Professor Arthur Peter Mutharika akuti musamapereke misonkho. I once said it, and that is satanic. Muntu sungapite kumademo, numene ndipita kumademo, misonkho, mwakuti, umene ndu satana, ndipo ndifuna ndikusimikizeni kuna kuti it's not biblical. You've got no background of that. Olomutati mwapita kufumu wa satana kweniko, mdukana kuti ife tajoin, kumene kumkalipirabe misonkho, fama lipira misonkho. Ndifuna ndikuwuzeni makapeni. Mumvesese zisilu za anthu zimene makhala 40 mutu mwanumo mwangosaza zitumwa ndi zimphini zakwasing'anga. Nyanga ndi zina zoterozo, ndifuna ndikuwuzeni kuna kuti kulibeko dziko, kulibeko kumene Mulungu adalenga kuti anthu asamalipire misonkho. Mwayiona imeneyo? Tikamagula zinthu mayiko ena timalipira misonkho. Mwayiona timalipira misonkho. Tikafika pa boda tikaonesa malisiti akatundu amene tagula, ngati katunduyo talipira misonkho sitidagule in the name of a certain company, pamanena pakhale ma consideration aMRA amachotsera kuti awalipira kale msonkho awenera kulipira kuno ku Malawi ndiwo. Mwayiona imeneyo? Nde dziko kulibe dziko loti lingayende opanda misonkho. Misewu mwili bwa mukonza bwanji misewu, zitukuko mpanga bwa, CDF mwilandira bwa. Tifunse anthu amene amazitenga ngati anzeru ozindikira mulipira bwa. Nde ine Benongwe ndikunena kuti anthu amene akuti misonkho ayi anakalowa ku Ejenko ndikutibweresera ifeyo magenerator pa Ngongole pachani pakatapira. Ife amalawi ndikumasonkha misonkho ya Twitter, ndirama ndikumapita ku magenerator ku Ejenko tikhale ni magesi osamalepera. Tinali ndi nyimbo imene timayimba dziko muno inalionera kuti tikati ndekuti athima pamene, tikati ndekuti ayaka. Ndi nyimbo imene timayimba tsiku ndi tsiku, masana ndi madzulo. Wabwera Dr. Lazarus Makanda, ndifuna ndiyankhule kuti zisiru zopusa zimene lero lino zikumakhala pa social media ndikumakambirana nkhani zopusa zona kuti dziko silikwe. It is because Dr. Lazarus Makathe Chakwera awapatsa magetsi amene sakuthima, akathima ndekuti ndi service. Mundimvese bwinobwino pamene ndifuna ndiyankhule ndilume. Mwanji simukupanga ma demonstrations ona kuti Fachani Chakwera wabweresa magetsi nzikomo, Chifachani Chakwera akubweresa madzi ngakhale kumamisi, Chifachani Chakwera wakonza njanji yakunakala, Chifachani Chakwera akulima misewu ma freeways, Chifachani Chakwera akumanga manyumba a security nzikomo, Chifachani Chakwera akumanga ma blocks a school mudziko muno, Chifachani Chakwera akupanga promote achinyamata mziko mu, Chifachani Chakwera akulemba. Bwanji simukupanga mademo kuti sitikufuna mtsogoleri ngati ameneyo mziko mu, mukaneneza misonkho, mukaneneza kukwera kwa zinthu. Kodi zinthu zimene zakwerazo ndafunsa kangapo ndi za kampani yanji kuti ziko lino after COVID-19 ziko lonse lapansi katundu adakwera chifukwa chakusowa ma transport zina zote katundu adakwera. Ndene ndifuna ndifunse Professor Arthur Peter Mutharika, inuyo ndi a former president a dziko muno, anzanu a Joyce Banda ndi anzanu a Bakili Muluzi
nziko muno mutagwa ngozi ya Cyclone Freddy anapita ukapondaponda makomo ndi kupeza ndalama kumamangira anthu nyumba akwanu ku Phalombe akwanu ku Mulanje akwanu kwakuti kumakamangira manyumba anthu akwanu inu muli ku Mangochi mwaimva muli ku Mangochi awa ndikumamangira anthu kufunafuna ndene ndifuna ndinene chonchi ngati profesa ali ndiko katenga fertilizer wochipayo atenge agulise anthu akumangochi kumene yamakhala kuti fertilizer wochipayo ndi uyu ife tikudziwa kokantenga dzikoli mmene lakhalira after COVID-19 mwayiona imeneyo mmene lakhalira after COVID-19 ndifunanso ndiyankhenso chitsiru china chinali pa social media Times TV kumanena kuti anthu nziko muno akuthawa akupita kukakhala ku South Africa nziko muno mukanakhala kuna kuti muli pali ufulu otenga transfer tikanatenga transfer ine napita ku South Africa 2000 chaka cha 2000 anali mtsogoleri ndi achakwera nonsense ndopusa kwambiri mu chaka cha 2008 population ya Malawi inali 12 million. That was the population ya Malawi. Amene anali ku Malawi konkuno nthawi imeneyo inali 12 million. Population ya Malawi amene anali ku South Africa inali 12 million 50-50. Ku South Africa kunali 12 million Malawians, ku Malawi kunali 12 million Malawians 50-50. Manimva tinazunzika. Professor Bingwa Mtalika atauza aku South Africa Minister of Foreign Affairs kuti zinthu zimenezo zikutawa ntchito kuno, zikutawa kulima kuno, muzizigwira muzizimanga, adatero Professor Bingwa Mtalika. Manimva kenako akuti akambwera kumeneko azionesa ma 3000 rands maboda tinazunzika ndi ma 3000 rands. Kumafika anthu pomabwerekana 3000 rands kutawa mavuto amene anali nziko mu. Lero Malawi akuchoka ku South Africa akubwera ku Malawi kuno tufuna tizipita ku Israel, tufuna tizipita kwakuti, tufuna tizigwira ntchito. Ineyo ndifuna ndikuuzeni kuna kuti achinyamata nonse amene mwaphinjika muulamuliro wa chala chimodzi bwerani tigwire ntchito limodzi nziko muno. Muli zochitikatu nziko muno, muli ma mega farms nziko muno. Asakunamizeni anthu ena wopusawa anzeru zopepera zoperewera anthu akuluakulu koma nzeru alipo. Asakunamizeni bwerani kuli zochitika mziko muno. Muli nkhani ya ma mega farms imene akumaona kuti ngati uli ndi malo, ngati sudagulitse malo ako ndikupita ku South Africa umvesese. Abonikani ndo amene akumayankhula anatuza ulendo oyamba atagwidwa ku Mangochi kuti amakagulisa malo awo kusalima pa mulandu wa money laundering. Ati anandipeza ndi ndrama chifoti ndi machokera kokagulisa malo anga kusalima 18 million. Ndengati wina adagulisa malo ache alibe kokalima mega farm, asapangise kuti khale boma loipa pamene anthu ena akulandira ma mega farms, anthu akulandira ntukula pakhomo, anthu akulandira ndrama kuma accounts awo achanawo ayatero. Boma likuchita zimenezo. Ziko lachero mwe lino la Malawi lino. Tafufuzani pamene mulipo achemwali musanapite kuma demonstrations kuti kodi kuma demo kondipitirako chani. Tadzukani tayambani kufufuza. Tapitani kunifi mukafufuze kamugwira ndinu ma civil servants. Takafufuzani kunifi kuti kodi ndramazo ziliko kulibe. Tafufuzani kuti kodi ntukula pakhomo aliko kapena kulibe. Asakupusiseni anthu omanga sisi ngati azimayi kumbuyo kumakunamizani zochita. Ine ndi Ben Longwe ndatiya ndikusimikizeni zimenezi. Dziko lino tikufuna kuti tipemphe anthu onse amene anachita zibwana ndi katangale nziko muno. Matractors yaji adagulisidwa pa auction, nyumba za housing zidagulisidwa pa auction. Boma la Chakwera
ine Ben Longwe ndikudzuka ndi Human Rights Ambassadors HRA komanso Malawi First Independent Coalition for Civic Education. Mayona ameneyo Malawi First Independent for Civic Education. Tikubwera tufuna tiphunzitse anthu mdziko muno how to behave. Ndiye mutimva madziso pano. Malawi First Independent Coalition for Civic Education tikubwera pompanopa. Human Rights Ambassadors tikubwera tufuna tiauze aboma kunena kuti wayejenko aliyense amene anapezeka ndi mlandu kuti adaba mangani. Aliyense amene ali ndi mlandu wa matractor mangani. Aliyense amene ali ndi mlandu wa housing mangani. Aliyense amene ali ndi mlandu wa tipini mangani. Chifukwa ena asakhale madolo mdziko muno. Munali ndine Ben Longwe tikumanenso mawa. Zikomo, God bless you.